Saya lagi butuh duit nih Pak RW. Kebetulan saya ada tanah noh sebelah sono. Saya mau jual. Tarik lu ke sono noh. Tarik lagi, tarik. Ke sono lu kalau disuruh bantah mulu lagi. Buset, kuburan orang ini mah. Antepin baik kuburan mah. Yang penting mah kita nih duit. Kualat duit, ini mah. Kualat. Mau cari rumah elit. Dari tadi tuh aku lihat-lihat ini kok rumah kumuh semua ya. Ada. Serahin aja Mak, Pak RW nih. Oh Pak RW, mohon maaf Pak RW. Kok iya. Kebetulan ini Pak RW. Ini apaan lagi baik nih surat. Tuh bocah bener kagak ya mau jual tanahnya? Tapi kan itu kuburan. Apa dia mau ngerjain gua kali itu ya? Awas aja tuh bocah tuh kalau ngerjain gua. Oh iya. Ya udah Pak RW, nanti kabarin aku ya. Oke. Jangan lupa Pak RW. Iya siap, Neng. Siang ini nih mudah-mudahan berhasil nih. Aku tuh udah capek, udah gak nyaman tuh gak sih sama kamu? Aku tuh lagi udah ada yang baru tau gak sih? Yang lebih sayang sama aku daripada kamu. Jadi kamu selingkuhin aku? Ya udahlah, aku pengen putus sama kamu. Ih. Nggak bisa ya, aku sayang sama kamu. Bang, orangnya apa ini? Bang, abang apa sih? Biasalah. Nanti Isa pasti bakal ngerasain dimana ada titik galau. Ya sekarang lagi kakak rasain. Emang galauin apa sih bang? Pasti percintaan ya? Ya gitu deh, masalah percintaan. Masa cowok lemah banget sih bang sama masalah percintaan? Ya nggak tahu, kakak nggak bisa nerima aja gitu. Emang abang diapain? Kok bisa galau banget kayak gini gitu? Beda aja gitu sama abang Ika yang Ika kenal. Kakak habis diputusin. Kok bisa diputusin? Masalahnya apa? Biasanya dari pihak cowoknya yang salah. Salah kan Ika perempuan nih ya, biasanya kayak gitu. Oke. Kakak bakal cerita. Cuman sekarang ada janji ya, jangan pernah nyakitin perasaan cowok. Iya, janji bang. Janji. Gitu dong. Dia gitu deh, udah punya cowok lain. Oh, selingkuh di belakang abang. Ya gitu, katanya sih dia bilang katanya kakak kurang perhatian lagi. Kamu ingat nggak sih yang dulu kakak kenalin ke kamu? Oh, ingat. Siapa? Kak Ayu kan? Nah, itu dia. Oh iya. Terus kakak harus gimana? Yaudah sekarang abang cari kesibukan, nyuci motor, kalau nggak nyapu depan kayak gitu. Berarti kakak sekarang nggak bisa move on dong? Ya kan dengan cari kesibukan abang bisa move on. Jangan mikirin dia terus. Kayak gitu caranya. Iya adekku bawel. Udah sana. Gitu dong, nggak baru abang Ika. Ini kita mau kemana, Bu? Kita mau cari perumahan yang kumuh gitu, Pak. Aku ini udah bosen tinggal di apartemen. Aku tuh nggak bisa ngasih tahu orang kalau harta aku banyak di sana. Tapi kalau di kampung yang kumuh pasti orang banyak yang lirik aku. Sopo tuh telepon? Nomor baru. Halo, ini Neng Minum ya? Iya, halo bener. Oh, iki sopo? Pak RW ya? Iya bener. Gimana Pak RW? Sudah dapat rumahnya? Sudah. Kapan nih kita bisa ketemu nih? Biar nanti saya kasih pilih-pilihan rumahnya. Oh begitu Pak RW. Ya wes kalau gitu aku langsung On the way aja ya. Jangan lupa Sherlock. Oke, Neng Inun. Ditunggu ya, Neng Inun. Mari, Pak RW. Bye. Mudah-mudahan yang ini nih bisnis gol. Bu RW, mau kemana Bu RW? Mau belanja lah. Mau belanja. Pak RW ada di rumah. Ngapain lu nanya-nanyain laki gua? Hah? Iya. Mau ngajak urusan yang kagak bener lagi? Enggak, ada perlu ya, kita namanya juga bawahan, kita mengikutin aja kata Pak RW gimana. Ada nggak di rumah? Ngikutin, setiap bisnis belejot baik juga. Iya. Udah no, ada no laki gua di rumah no. Ya. Ngejedok banget ya. Nanti ya, nitip kopi, Oh, gak amat, beli dewek sono. Wah, elah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. RW. Masukin. Pak RW. Kir. Sehat Pak RW. Sehat, Kir. Aduh. Dari mana, Kir? Habis di situ jalan. Pak RW sibuk amat sih. Iya. Ada tamu jangan dicuekin begini Pak RW. Kerjaan banyak banget ini. Kerjaan apaan? Tahu nih ini. RT pada nggak bener kerjaan itu. Itu kelihatan emang kecil-kecil begitu. Burem-burem sih. Nih kan kacamata nih. Nih pakai dah. Nah nih. Tuh. Gelap. Oh, gelap. Oh, ini hitam ini. Pak RW, pecinya jangan begitu apa? Miring begitu. Nih, kayak begini nih. Tuh, kan harus lu hormatin Pak RW mas, jangan miring begitu pecinya. Pak RW, ini ngomong-ngomong mana komisi saya yang kemarin? Apa namanya? Udah bisnis yang itu mah, lu lupain aja. Oh gitu. Ini gua ada job baru nih. Job baru? Ya. Mendingan lu sekarang lu foto-fotoin gih. Berangkat nih saya nih. Berangkat. Sekarang? Ya, tahun depan gua ada apa-apa. Gumol mulu. Ini orang ada buat ngerokok apa Pak RW? Kerja dulu baru rokok. Elah, lemes bener kita ini. Kita mau di sini mau minta duit tadiannya mah. Duit bayar duit lebih bisnis juga kalau ini bagi dijalanin tenang aja kalau cair. Tenang dah. Iya, dapat ya. Bo, pasti gua kasih buat lu mah. Sekarang saya berangkat nih. Oke, berangkat. Siap, Pak RW, berangkat. Yang bener lu fotonya. Oke lah. Gimana? Dong. Wah, kagetin aja lu. Ah, lu mah tega bener begini. Gua kan disuruh nyari foto ini. Ah, lu mah jadi orang ngagetin gua mulu sih. Orang mah lu pakai attitude kek, assalamualaikum kek, apa kek. Mangat ngagetin orang aja. Gua kan pengen biar lu senang gua dateng. Ah, ilah lu mah tega bener begini, Dok. Lagi lu ngapain sih ngaget-ngagetin gua? Temenin gua yuk nyari foto yuk. Foto apaan sih? Suruh nyari foto be sama Pak RW. Ada nih. Ah, nggak mau. Pak RW mah udah urusan lu. Gua mah sekarang mau ke rumah boking gua minta maaf. Ya elah, gua udah basah begini lu mah. Ayolah temenin gua nyari foto yuk. Ya, nggak mau lah. Ah, elah lu mah. Ayo sana pergi lah, jangan sini lah. Ah, lu parah bener nggak mau nemenin gua lu. Temen nggak tahu diri lu, brengsek lu. Rasain lu. Assalamualaikum Pak RW. Waalaikumsalam. Neng Minun. Jangan panggil Neng dong Pak RW. Panggil aja Minun. Oh iya Minun. Gimana Pak RW? Tunggu ya. Nih ajudan Pak RW lagi moto-motoin. Ya wes kalau gitu aku tungguin Pak RW. Iya, pokoknya cakep. Pak RW. Nah, ini dia foto-fotonya. Udah dipoto, Kir? Udah dong, Pak RW. Siapa dulu, Boke? Nih, Pak RW. Nah, gitu dong, baru nih ajudan RW yang teladan. Nih. Ya wes, Pak RW. Aku saya lihat-lihat rumahnya dulu ya, Pak RW ya. Silakan, Moga cocok. Lah. Apa, Kir? Mau berarti dia, Kir. Wah, cocok Bang, nih. Bang, ada apa nih? Ini ada bisnis, Neng. Lalu ngapa itu Pak tuh nyeker begitu sendal di teng. Mbak, sepatu saya ini terlalu mahal, gak etis kalau aku sampai ngejek-ngejek ini tanah loh. Sombong amat. Bisnis apa emang itu? Ngomong-ngomong ini sopo Pak RW? Gua bininya. Bu RW, mohon maaf Bu RW. Cium tangan yang bener. Ya Bu RW. Ini Mbak, aku tuh mau cari rumah, tapi malah Pak RW yang malah ngirimin foto-foto kayak gini coba. Coba sini gua lihat. Apa-apaan ini Bang? Ini lu mau jual semua? Bener, Kir. Emang bener lu ya, bisnis kagak pernah bener lu. Bokir, dasar anak botak udang, makan tempe mulu lu moncomnya. Lu diem Bang lu, kagak usah lu nyala-nyalain si Bokir lu. Kan gua kemarin juga gua udah bilang, bisnis itu yang halal, nyari bisnis yang halal. Segala bisnis begini, gua. Gara-gara lu sini. Gua suruh foto, galak kandang kambing, kandang kuyuk lu foto. Lagian sih Pak RW nggak ngomong, bukan foto-foto baik. Saya fotoin nih, kirain mah bisnis ini yang ternak. Saya mau tahu. Dasar ajudan taunya duit doang, duit. Kerjanya orang becus. Yang nggak ada duit mah nggak lancar atuh Pak RW. Aduh, gimana sih Pak RW? Kok jadi begini urusannya? Maaf Kak, Neng Minun. Ntar deh, Pak RW kerjain lagi ya. Ya wes kalau gitu, kabarin lagi nanti. Ya maaf ya, Minun. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salam. Gara-gara lu dikit nih, gua jadi berantakan begini. Makanya Pak RW kalau ngasih tugas tuh yang jelas apa? Kalau saya mah kan orang tahu Pak RW. Nah. Udah nih sayurnya nih. Gua dulu nih. Ah.